Lamsogo bayaprokno, chwng jotono khwnalaikha, chini India o China ni joto app no ban khlai rwjakha hinwi. Aroni bisingo kaisa popular apps TikTok bo tongo. But a ban khlaijakmani uklogo tamo reasons tong? India o TikTok ban wngma bai China o bwswk joratwi losses wngnai eba khe negative impact nukjaknai? Chini India o le a TikTok ban wngmani bai tamo negative eba khe positive effect nukjaknai? A TikTok ban wngmano twiwi tei tamo tamo history rok tong, aborok jotono chwng tini analyze khlaiwi sai manlainai. Aboni bagwi norok gwdalwi tongdi ani o video bai paithak jora. Chini India o TikTok ban wngmani main reasons hinkhe national security and integrity si, tei hinkhe data security, defense of India, privacy and public order ni bagwi. Tei hinkhe India bai China rok tabok belaino problem wngwi tongo. Galwan Valley o China rok around 20 kilometer square jaga no capture khlaio hinwi. Aboni bagwi chini India ni government China ni government no eba khe China no belaino jolejagwi tongo. Aboni bagwino chini India o chini data rokno secure khlainani bagwi joto Chinese app no no ban khlai rijago. Bayaprok, China rok TikTok app ni through si yearly, mane bisi brumno almost 17 billion dollar rang ajewi tongo. Tei TikTok rok chini India o phaimani to aswk dwgya kho. Hai phano se last 2019 no almost 25 crore rang ajewi phaikha. Tei borok target bo khlai tongo je 2020 o hwnkhe 100 crore rang si ajinai hinwi. But borokni o target rok joto twi o kosogwi thangkha. Tangwi hinkhe chini India o TikTok ban wngwi phaijak. Aboni bagwi chini India o TikTok ban wngma bai China rok yearly 100 crore rang losses wngnai. Bayaprok, TikTok ban wngma bai only China o simi losses wngya, chini India o bo positive eba khe negative effect nukjaknai. Chini India ni TikTok India team o kwbangma chini India ni borok rok job khlai tongo eba khe chakri khlai tongo. Aboni bagwi TikTok ban wng thangma bai borokni job rok eba khe chakri rok kwmawi thangnani chances tongo. Hai phano jodi TikTok hai eba khe TikTok ni se better platform rok chini India o bwskango launch wngkha hwnkhe borokno hiring phano khlaijaknani chances tongo. Tei hinkhe chini India o kwbangma TikTok star tongo je borok TikTok bai si cholewi tongo. Mane TikTok ni through si borok rang ajewi tongo. Aboni bagwi TikTok ban wngwi thangma bai borokni career rok kwmawi thangnai. But je TikTok star ni real talent tongo eba khe real creativity tongo, borok hinkhe alka platform o phano shift wngwi mano. Example, TikTok ni se better platform YouTube no tongo. Borok aro jaga phaibo borokni talent no phunugwi mano. But je TikTok creator eba khe TikTok star cringe content swnao eba khe lip sync bai star wngwi tongo, borokni bagwi hinkhe problem phainai. Tangwi hinkhe YouTube rogo lip sync content rok choleya. YouTube bo hinkhe copyright claim tongo, aboni bagwi. Bayaprok, India o TikTok ban wngma bai chini India o kwbangma positive point bo nukjagwi mano. Bayaprok, norok bo jotono sai mano, TikTok amo hai kaisa app je TikTok no nainani bagwi chwng kuno kisu khlainani nangya. Just scrolling khai khe si new video, new video phai tongo. Mane amo hai wngmani bagwi chwng borok rokni consistency level down thangwi paio. Norok bo nugwi no mankha na je borok salbrum no TikTok video naio, borokni consistency level down wngwi tongmani. Borok study rogo, alka samung rogo focus lekhe khlai maya wngmani. Aboni bagwi TikTok ban wngwi thangkha hwnkhe je borokni consistency level down thangwi tongmani, aborok kisa komewi tongnai. Tei bayaprok, norok bo jotono sai mano, TikTok kaisa Chinese app. Tei China o to China ni government ni mote si jotono choleo. Aboni bagwi China ni government chini India ni data rokno nawi alka hamya jaga phano use khlai mano. Tangwi hinkhe tabok India bai China o problem bo wngwi tongo. But aborok joto tabok hinkhe possible wngwi man glak. Tangwi hinkhe chini India o already no joto Chinese app no no ban khlai rwjakjak. Tei hinkhe bayaprok China ni amo hai popular apps rokno ban wngmani nugwi chini India ni developer rokbo motivation wngwi eba khe inspiration wngwi TikTok ni se better tei kaisa kwtal app rokbo swnamwi mano. Tangwi hinkhe chini India ni borok rokni bo boni se better apps rok nangwi tongo. But o kok rokno sanani jeswk kwlai aswk bo swnamnani kwlaiya. Bono khlainani hinkhe chini India ni government bo support khlainani nangnai tei developer rokbo hard work eba khe mehnat khlainani nangnai. Bayaprok TikTok ban wngmani kokrok tabukno first time ya. 3 July 2018 o bo Indonesia o thik India ni hai kheno TikTok no ban khlai rwjakjak pornography eba khe inappropriate contents ni bagwi. Thik amo hai kheno Bangladesh o bo November 2018 o TikTok app no block khlai rwjakjak pornography eba khe sexual content tei hinkhe gambling ni bagwi. Chini India o bo swkango 3 April 2019 o Madras High Court India ni government no appeal khaijak je TikTok no ban khlainani bagwi. Aboni bagwino India ni government action nama bai TikTok rok kwbangma sexual content eba khe inappropriate content rokno delete ma khlaijak. Hai kheno chini India o TikTok rok haino hai cholai tongphimani. But 29 June 2019 o hinkhe permanently chini India o TikTok ban wngwi paikha. Tei TikTok boni loge o tei 58 khan other Chinese app no bo twlangwi thangkha, mane ban wngwi thangkha. But bayaprok TikTok apps ban wngma rokno twi eba khe chini India o joto Chinese app rokno no ban khlaijakma rokno twi norokni opinion rok le tamo tola o comment khlai sa di. Tei norok ano feedback rwnani bo ta pok di. Ang face cam video khlai khe de norok kaham khe bujui mankuk na video clip bai khe de kaham khe bujui mankuk, abo rokno bo tola o comment khlai sa di.